Yintoni le uyenzayo wena? Nje yabona ndenza ntoni apha? Ndiyabona ndathunga. Wafundiswa ngubani wena uthunga? Nje ndafundiswa laa tsheri yakho. Uthini? Wafundiswa yilaa tsheri yam? Yazi nobuhle siyathetha, siyayenza yonke loo nto, siyathetha. Hlukana nalaa mntana. Jonga, sitye uhalali, sasela necoke. Suka kuyofana nokofi yakho. Eh, hlukana mona netheri yakho. Die! Yho, mhlambe. Kandenzela ishoka apha. Hey! Yintoni na wena? Ngawenze mfeni. Hayi, umbotye kunobuhla lo. Oh hayi, into ya last month le kawenza lo mfeni. Ufuni nje. Ah, kodwa yabona izinto zonke zibe-four. Asuka kanti azokugabelela into yokutya. Right. Yho, phele nezosonga naloo grosari iphelile. Yho, andilambe fike ndizotya ntoni? Uzawusela amanzi uxolo. Yasibona esi sonke? Yasibona? Sozisive esi. Sike sisitarhe uve eso songa uphume amathumbu. Mnyango. Ngathi uhalala. Hey! Hey, awubonanga ndijonga amehlo abolileyo. What did he say?